Proverbionan diesnuebe. Mihó un hende pober ku ta kana den su integridat ku un hende ku tin boka perverso i ta bobo tambe. Tampoko no ta bon pa hende ta sin konosementu, i esun ku ta purá ku su pianan ta peka. Lokura di un hende ta ruina su kaminda, i den su kurason e ta bira razu kontra señor. Rikesa ta trese hopi amigu, ma amigu di un hende pober ta bandon'é. Un testigu falsu no ta keda sin kastigu, i esun ku ta papia mentira no ta skapa. Hopi ta esnan ku ta buska fabor di hende generoso, i tur hende ta amigu di esun ku ta duna regalo. Tur ruman di e hende pober ta odi'é. Kuantu mas su amigunan ta hala leu for di dje! E ta buska nan ku palabra, ma nan no tei mas. Esun ku haña sabiduria ta stima su mes alma. Esun ku warda komprondementu lo haña bondat. Un testigu falsu lo no keda sin kastigu, i esun ku papia mentira lo peresé. Luho no ta pas pa un bobo, muchu ménos pa un esklabu goberná riba prensnan. Prudensia di un hende ta hasi ku e no ta rabia lié, i pa laga un ofensa pasa ta su gloria. Furia di un rei ta manera e gruñamentu di leon, ma su grasia ta manera serena riba yerba. Un yu bobo ta kalamidat pa su tata, i pleitamentu di un esposa ta manera gota di awa ku ta lèk konstantemente. Kas i rikesa ta herensia di tatanan, ma un esposa prudente ta di señor. Floedat ta pone hende kai den soño profundo, i un hende ku ta sinta por nada lo sufri hamber. Esun ku warda e mandamentu ta warda su alma, ma esun ku deskuidá su kamindanan lo muri. Esun ku tene miserikòrdia di un hende pober ta fiña Señor, i e lo pag'é bèk pa su bon obra. Disipliná bo yu miéntras ku tin speransa ainda i no deseá su morto. Un hende di mal rabia lo sufri kastigu, pasobra si bo reskat'é, lo bo tin ku hasié atrobe. Skucha konseho i aseptá disiplina, pa bo por ta sabí pa restu di bo bida. Tin hopi plan den kurason di hende, ma e konseho di señor esei lo permanesé. Loke ta deseabel den un hende ta su kariño, i un hende pober ta mihó ku un gañadó. E temor di señor ta kondusí na bida, asina ku un hende por drumi trankil sin miedu di maldat. Un flo ta hinka su man den tayó i ni sikiera ta hib'é bèk na su boka. Su ta un hasidó di bofon i un simpel lo bira spiertu. I korigí un ku tin komprendementu i e lo haña konosementu. Esun ku maltratá su tata i kore ku su mama ta un yu ku ta kousa bèrgwensa i ta trese reproche. Stòp di skucha instrukshon, mi yu, i lo bo desviá for di e palabranan di konosementu. Un testigu perverso ta hasi bofon di hustisia, i boka di e malbado ta guli inikidat. Huisio ta prepará pa hasidó di bofon, i sla pa lomba di bobo.